Police report. Nay, agpidbakan Idol Dennis. Good morning, please come in. Yes, good morning, Idol Bernard. Dua ti Pimusay. Sa iti nakalasat, iti panakagabor digitoy, iti dagas, ngayon dahil kalyan parting Burnal, iti Plaza del Norte, Convention Center, iti Lawag City, iti laing Kalman. Naman, nga iti biktima kit the Christian Mark Velasco, nga agtawan to patapulog kita maysa nga taga barangay San Monte, Quezon Isabela, kini Christian Juanites Lastino, nga agtawan ti talupulog it dua nga tugumet iti Pasig City, Metro Manila. Idinto nga ni Rabaca Balia Beltran, nga agtawan talupulog inem nga taga San Vicente San Tomas, Batangas, ket nakalasa ti direto nga trahedya. Naman, nga alas 12:30 idi Aldaw Kalman, dahil talo ti manarimanti panakakalida para ipalang kalti panaka-relocate iti sewage when tay imburnal iti nadakamat ng establishmento iti meten nga narsod ti daga aginggana nga nagaburan daw 2.5 meters iti kauneg na Idol Bernard. Tagdagos iti panagresponde dagiti kaming iti rescue team iti Lawaga City, Prendoolo Dr. Ramidel Manuel, ket naalas dagiti biktima ditoy dagiti graspa yen dagiti dua nga da Christian Mark Velasco ket samiten kini Juanites Celestino iti deklaran nga dead on arrival. Idinto nga ni may sa Idol Bernard ket ni Albert datoy may sakit na i-transfer iti Batak Hospital nga iti agdama ket adanti na siya nakasaad ni Beltran. Sigon iti project engineer nga ni Albert Bernardo Alcantara naikat namin datoy pipeline iti asideg datoy makalkali nga daga nga rason iti panagresood na. Kaputi retoy, mekanan iti harang iti lugar, tapos gusto mekan iti safety, para iti trabaho, iti nakamatatang lugar. Sigon, iti postmortem examination, kini Dr. Rodrigo Tatan, iti Assistant Officer, asphyxia kitang sawan, hang nakaangis digitoy, abait ka nagaburanda, iti rason, iti indapan nakatay, iti agdama, nabagaan, iti manrimandi, panagtrabaho da, masabol iti safety measures ng bakat tatong magiligan ti panahonit itireto panakatay iti dua construction worker ng trabaho iti nadakamatata mga establishment. Gapo ka dito nga napasamak Idol Dennis iti Idol Dennis! Oy! Idol Dennis! Idol Dennis! Na awan mga kita awan mo't gamin monitor na. May siya akong nga taga barangay Idol Dennis! Ilocos namuan lalaki na pilig po. Titirigat na ti reporter nga awan ti ananaganan Idol Bernard Idol Dennis! Iti MTC awan monitor na. Norte, Idol Dennis! Sa kontra kini Sagosyo na amuan tayo nga 20,000 pesos iti nirekomendar na kapiyansa ti nadakamatatang akusado. Na i-medical examination asakbay pay nga ni transfer o iti korte nga nagtaudan ti warrant of arrest na. Iti sa balipay nga bangir sa balimanay nga drug suspect iti natilil tiniwait at nga drug bypass operation iti iliti Bado, Ilocos Norte. Nabigbig ti subject iti operasyon nga ni Andres Ines nga agtawan ti 50 ket 7 nga karpintero kaginteg iti barangay Karaitan, Bado, Ilocos Norte. Itiniwait nga drug bypass operation may isang paketi ti Pagorok Cebu iti may pagorok nga ginatang tinatumarang nga bayan iti droga, hindi na ginalawat iti item iti kwarta, sumatindi pa ng gamat, iti partiba, iti pideyo, iti nakamatatang drug suspect, nag-over ang kuwana iti 1,000 peso bill, ang saling nga bayba sa manikin upat, mapidaso iti may Pagorok Cebu, nagdagsen iti may isang gramo, namuan, nga ti nadakamat nga item, ket umabot ti 6,800 pesos iti gatad na. Sigon ti
PNP na bayag ng sipsiputan ti sospeka apaman nga na-bandit na itiretoy illegal nga aktibidad na iti panaglako iti droga iti Badok Ilocos Norte. Na ipilamat ng reklamong panalagsing ti RA 9165 tinadakamat at nga drug suspect. Damag pa lang manipod ang mismo't kwarpo ti Pulisya, Idol Dennis Gabriel Alipio, tatak Aremen. Idol Dennis! Mabaling kakasalitan. Yes, Idol. Okay. Alright. Awan ba maipila nga reklamo kontra kadigiti nangarawat mo diti agigigem kaditi nga construction awan mo iti safety measure nga maipakat kada kwada no kas pagarigan no ada diti ka kasi nga aksidente nga iti panagkali iti proyekto. At iti yung sumbatan, Idol Bernard, iti project engineer, po hanga nakita na simbag, iti safety, iti katrabaho ang nga inapteran. So, siyempre, amom tidaga, iti likodan, iti Plus del Norte, ket talaga sandons, dahito Idol Bernard, na lukneng. Iso nga handa antisiparan, nga di jay panakikat kano, ti pipeline, iso nga nag-resort, tidaga Idol Bernard. Nakin ko kwa dati nga project. Well, privado, Idol Bernard, dati project ini gabot taga NCR, iti ng kontrata, bale kontrata, Idol Bernard, datoy pinakontrata dati panakirelocate, dati pipeline, dati pagayusan ti danom, tanauneg, dati inaramat dati iti kinali nga pagnaan ti danom, para palang kadatoy inrelocate lang inyakar dati linyat danom, nga pag-isitan no dumteng iti panagtutudo, Idol Bernard. Wen ata imbagam nga Plaza del Norte kukwat gobyerno? Yes, kuwat gobyerno ko, Idol Bernard, tamutin nga proyekto ti PGIN, dato yung hotel nga manarimaan ti construction na kada ito yung panakarelocate iti sewerage system iti nadakamatatang establishmento, Idol Bernard. So, adang tulong met iti biyang ti Provincial Government of Ilocos Norte kada gito'y naapektaran kada iti panakagabor ti proyekto, Idol Dance? Amonte itong dati segun iti ng kontrata ket ada susungbatan na, Idol Bernard, at tumulong kada ito'y gastusan ti pamilya dati nagpasina dahil ito ket obligasyon emplado dati nagbaling na biktima, Idol Bernard. Nga di ka naman nekanan dati harang dati site iti mandariman nga panakaramid iti imburnal iti likodan dati ito'y establishmento, Idol Bernard. So saan nga tagad to iti kontraktor? Haan, Idol Bernard. Okay. Ada ngamin ada nasa gangko. Batangas saan? Siguro I think taga South ada nasa gangko idi Kalman nga tikano contractor and then at the same time ti arami den daket kanal. Tapos sinabi niya first district and then Agbis Bisaya so they are from the south. So that contractor baka isudat kontraktor kada ito yung nga nadakamat nga proyekto, Idol Dennis. Nakitak isuda idikalman gumagatang akti Badok. Wen, dito trabaho dar ket aglalaok, Idol Bernard, ada Isabela, ada taga NCR, ada pay taga Valenzuela City, isuot ka po na dito ket doktalan tata iti PNP, iti liabilities dito kontraktor, hasta matin ti project engineer nga ni Alcantara, manipod mismo iti Valenzuela City, gapo iti napasamak, Idol Bernard. Digiti nga bangkay, digiti bangkay ti biktima, digiti biktima na isublidan yung pamilyadan, Idol Dance? Iti kalmangket ada pa lang iti Ilocos Norte may process, Idol Bernard, iti transport iti bangkay iti lugar ang nagapuan Idol Bernard, itatangabit sa lang masigurado no ibiyahin iti rabing amunta ito no dito ket nakaawid iti nepatuludan iti mismo nga lugar Idol Bernard. Inti may isa ket stable meten iti kasad na iti Batak Hospital ten transfer from Grasma ni transfer iti MMH iti Batak, Idol Bernard. Okay.
Okso ti agdama idol Bernard agbaling nga sundot ta kada kitay trabahador ta adon diri kasto insidente panakagabor gapo iti soil erosion uno pa naggidde ti daga nga inda kalkalyen. Damag pelang manipot iti kwarpo ti pulisya idol Dennis Gabriel Alipio tatak Aramen. Maraming salamat Idol Dennis dito na dakamat a report manipod pa lang apo iti Philippine National Police.